Nüüd hästi keskendu, küünanukid on tugevad. Sest vaata, tugev küünanukk on siis, kui on lihased töös. Kui sa lükkad niimoodi lukku liigese, siis sa koormad liigese üles ja see on nagu nõrk liiges, sest sa lihtsalt vigastad ära ennast, eks ju. Et tugev liiges, nüüd tõmba oma kõhulihas sisse, nii palju, kui sul seda on. Mul on väga palju kõhulihas. Väga tubli. Aga Pilateses me kõik avastame, et polegi lihaseid. Kus nad jäid? Jõusaali võib-olla. Nii, kõht sees. Ja nüüd lükkad keha sirgeks nagu plankasend. Et lükkab põlved maast lahti ja hoiad. Tuleb puusad natuke allapoole. Nüüd hästi keskendu küünanukid tugevaks. Küünanukid tugevaks, natuke konksu küünanukid, natukene. Just. Ja nüüd lükkad selle masina, ma hoian. Masina lükkad taha. Lükka masin taha. Ära naera, sa võid kukkuda. Lükka masin taha. Lükka. Ja tuled ette tagasi. Hoia kõht sees. Ja lükkad masina taha. Issand, see on ju... Kas sa Martsin kukkunud ka oled või? Ei ole. Mul on liiga hea treener. Lükka taha ja tagasi. No, tunned, kuidas ma sind kinni hoian? Kuidas ma oma keha toetan? Kõige tähtsam on Pilateses number 1 on turvalisus. Teiseks on see, kuidas treener oma keha toetab. Läbi selle toetab ka sinu keha. Ja tagasi ja üks veel. Ja kõverda põlved matti ja puhka. Väga tubli. See on nüüd see harjutus, millest on plank tulnud. Aga plank peaks olema liikuvuses alati, selleks, et aktiveerida lihaseid. Siuke passiivne plank lühendab, eks ju, lihaseid, teeb lihtsalt jäiga lihase. Et selles mõttes alati peab olema liikumises keha.